Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rifat Abdirrahman dari kelas 3B. Kali ini saya akan mewawancarai kakak saya tentang cara merawat hewan. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam, Dek. Apa nama burung ini, Kak? Ini namanya burung lovebird. Bagaimana cara merawat burung ini, Kak? Setiap hari kandangnya dibersihkan. Jika makanannya habis, diisi kembali. Lalu minumnya diganti setiap hari. Dan setiap seminggu sekali burung ini dimandikan. Mengapa burung ini harus dimandikan, Kak? Agar terhindar dari penyakit dan agar bulunya tetap bersih. Apa makanan burung ini, Kak? Biasanya makanannya ini. Di dalamnya ada biji-bijian dan kuaci. Burung ini juga suka makan sayur-sayuran seperti jagung, sawi putih, dan ketimun. Terima kasih, Kak, atas informasinya. Sama-sama, Dek. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.